Awis iti panagdaydayaw. Di ka agsikor gapo kadagiti managdakdakes. Di mo apalan dagiti agaramid iti dakes. Tamapukaw danto akas ruot anagango. Kasmula malaylay matay danto. Agtalek ka iti Iti apo, apo, ket ket agaramid ka iti tinaimbag. naimbag. Agnaed ka iti daga, ket awan pakananuam. Sa Sapulem pulem iti apo ti pagragsakam, ket ket ited nanto ti tartarigagayam. tartarigagayam. Dawat kami tinindisyon, tapno pagarya maipakamo, alam timanan pagpanawan, ikantat nagan mo Diyos at dati natay mag-isalakan, pagayatan na kumati maamuan, Isu tinapilig baligiten na agdayaw tayo, Gloria ken Sikaputi Pangulen idalan, sikat mangaywan ken mangisalakan, ilasat na kami dagiti at wayan na kami agdaydayaw ka. Amen. Agkararag tayo, O Apo, managayat ken manakabalin amin nga Dios. O Apo, agyaman kami iti panagayat mo kada kami, O Apo Diyos, uray manpay, saan kami nga may rebeng kay dayta nga panagayat mo. Agyaman kami, iti presensya iti biyag mi nga agnanayon, O Apo. Iti daytoy nga bigato, Apo Diyos, pagyamanan mi nga nakaumay kami manen ditoy balay iti kararag mo, ket sipa pa kumbaba kami, O Apo Diyos, nga kumamangken ka, dawaten mi iti bendisyon mo, O Apo, nga iti panakaawat mi manen, iti mensahe, babaen dagiti sasao mo, Apo Diyos. Agsubli kami kadi kadagiti pagtaengan, ken kadagiti komunidad mi, nga ay mi tinaparegregtaan payo, Apo Diyos, ken napnuan rag-upay nga panagserbi mi ken ka. Dawatem mi nga rodo, Apo, nga awatem daytoy nga panagdaydayaw mi ti daytoy nga bigato, Apo Diyos. Isublimi amin nga panagdayaw ken pagyaman ken ka. Tinasamit anagan ni Apo mi nga Jesus, daytoy ti kararag ken araraw mi. Amen. Sitayo amin iti kararag nga amami.
Amami nga dakas sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo. Umay kuma ti pagariam, maramid kuma ti pagayatam, no kasano sa dilangit, kastamat ditoy daga. Itdem kadakam ti taraon mi itinaldaw, ket pakawanen na kami kadagiti basol mi, akasmet pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Ket di na kami yeg iti panakasulisog, no di ket ilisi na kami ti dakas. Takukwam ti pagariam, ti panakabalin, ken ti gloria ng agnanayon. Amen. Awan ti siya sinuman asya ayat amatay gapu itinalinteg a tao. Nalabit nga adda makaitured amatay gapu itinaimbag a tao. Ngem impakita ti Diyos ti ayat na kadatayo. Idi managbasol tayo paylaeng natay ni Kristo gapu kadatayo. Aramaten tayo nga rod daytoy akanito itinaulimek a panagkonfesar. Agtugaw tayo, kakabsat. No siya sinuman kada kayo ti addaan kabaelan na, ngagparintumeng kadagiti na iranta nga pagparintumengan, dita sangwanan iti pagtugtugawan nyo, ket daytoy iti kanito, ngayon tayo ikompisar, dagiti adu nga pagkurkurangan tayo ken apo, kabayatan iti panagtuktukar, iti organista tayo, iti tukar nga nalinaay. Agkararag tayo. Agnanayon nga Ama, ipudnumi nga iti masansan, saan kami natulnog nga iglesyam, saan mi nga narami diti pagayatam, linabsing mi dagiti lilintag mo, sinupring mi ti ayat mo. Saan mi nga inayat dagiti kapadami at tao, di kam mangeg iti kis dagiti makasapulan o makasapul. Pakawanin na kami. Wayaan na kami o wayaan na kam ngagpaay itinaragsak a panagtulnog. Babaan ken Jesus Kristo nga apo mi. Amen. O Apo, iturong nakaten kalanasan tidalan pagranyagem kadrukan kanya tapno sikati naimbag ken naragsak nga agsapa tayo amin kakabsat. Agyaman tayo ken Apo gapu iti parabor iti biag sa lunat ken kastamet
iti gundaway, nga intayo manen panaglangan-langan, iti rupa ken rupa. When ado, dagiti kakabsat tayo pa'y nga agam-amak nga umay, makipagdaydayaw iti rupa ken rupa, ngem amu tayo meten kakabsat, nga salakniban iti bagbagi tayo, talalakay babakit tayon at panunot tayon. Isu nga ti maysa, nga ikalkalikagom tayo, kat ure man pa'y kikita tayo. Agkikita tayo, iti rupa ken rupa, ngagmay maysa itin tayo panagdaydayaw. Dahil tati kalikagom. Isu nga uray iti IATF, iti local government, kitimbabadan iti level 2, at least 70% capacity iti iglesia tayo, iti mabalin. Isu nga agyaman tayo ken Apo, gapo iti kastoy nga langa itin tayo panagdaydayaw nga addaan tayon iti gundaway ngagdaydayaw ken kuana. Ngem sakbay iti amin intayo man nga rod pasangbayan kakabsat dagiti kakabsat nang nangruna kada kayo ken dagiti namambok italaeng nga panawen ni kabsat nga Rolando ken Maria Emma Dapon ngaggapo pa iti depaar na ti Quirino. Mabaling ka di nga tumakder na dagito gasawa. Palakpakan tayo mo teng kakabsat. Ayan. Ken iti tunggal maysa lang yan ta jakmet nam ammo amin kada kayo tatay. Isu nga itinagan iti Central United Methodist Church. Iti daytoy nga gimong iti Ilocano nang nangruna kakabsat itinagan tinasantuan nga apo tayo ni Jesucristo. Adtoy kami nga mangpasangbay kada kayo. Silulukat iti ruangan ti puspuso ken ruangan ti iglesia tayo ket sapay kumati kadayo kada kami taktaket. Mariknayo iti kaadamot tinasantuan nga espiritu amang linglingay kada kayo. Ti Dios isut may dayaw. Taadda kayo nga rod kada kami itatang abigat. Ken kastamet no kasano tayo nga kablawan ti tunggal maysa, no kasano tayo nga pasangbayan dagiti kakabsat, kablaawan tayo met dagiti kakabsat nga awan kada tayo. Taammo tayo kakabsat nga kas kinuna kitatay adu pay ti agam-amak wenno awan ti gundaway da nga makaumay makipagmaymaysa kada tayo. Ngem numan pa'y kasta mumi nga da kayo kadagiti pagtaingan nyo nga makipagmaymay sa kada kami. Awaten nyo met kakabsat iti kablaaw mi iti naragsak na imbag ken naparabor nga agsapayo. Ken kastamat kadagiti adat sa bali wenno ti bangar na ti baybay na imbag nga malem ken na imbag ken naragsak nga rabiyo amin kakabsat. Numan pa'y saan da kayo, wenno saan kayo nga makadua, iti rupa kan rupa, ngem ammo milaunay iti reget yo, kan kastamet iti ayat yo. Nga saan laeng, ngagkikita tayo iti rupa ken rupa via Zoom, no diket ipatpatulod yo pa'y dagiti ni bungbunga iti ayat, ken kastamet no kasano kayo nga pakipagmaymaysa babaen dagiti pagkapullo daton sagsagot nga isut wenno dagiti karkariyo nga daytoy met iti pategna no kasano tayo nga intayo agrukbab ken Apo babaen dagiti ni numero iti bank account nga kankanayon nga isut pangitin tineganyo. Agiyaman kami iti ayat, agiyaman kami iti dungoyo, iti iglesia tayo ken kastamet, iti mission tayo. Isu nga rod no kasano tayo nga kablaawan, ti tunggal maysa, kakabsat, ket kablaawan tayo mo, iti simangbay. Iti panagkasangay da, ken aldaw, iti kalaysada. Isu nga kas gagangay kakabsat, jak nga maysa-maysa nga basaen no diket dagitoy nga kakabsat
At dadata. Yan. At data ni Jojo Salazar, Sami Rumbawa, itatanga aldaw, ken dagita nga kakabsat nga makitkita yo dito screen nyo. Isu nga iti napatag wenot kapatgan nga nagan nga da kada tayo iti sang libutan wenno sang lubungan itinagan ni Apo tayo ng Jesucristo. Laawan da kayo kakabsat iti naragsak narambak nga panagkasangay wenno aldaw iti kalaysayo. Dagitanan isu nga kasko nakitatay diakon nga may saan wenno diket adda dagita nga nagnagan iti screen tayo. Ket no kasano kaminto nga mangkabkablaaw kada kayo kakabsat itinagan dayto nga timpuyog iti Ilocano ken iti iglesia tayo iti Central. Awaten nyo met iti sarsarunumi nga saan lay nga pangkablaw no dagiti karkararagmi ket sapay kuma. Tani Apo Dios isu ti mangipariknapay kada kayo iti kaadda na kabayatan iti inkay panangdaldalyasat iti baro at awen nga isut impaay na kada kayo. Akas ko nating Ingles, happy birthday and of course happy wedding anniversary sa inyong lahat. Kahit ko lang may pakaamo dagiti isang kabasit kas kuma itatangaal daw kakabsat addan tumabuangay nga panagtutungtung dagiti lay leadership committee wenno iti daan nga nagan dagiti nomination committee. Hinton malpas iti English service. I think that is 1 o'clock. Isu nga no membro kayo kakabsat iti nomination committee ket adanto panagtutungtong tayo tainton umay kakabsat nga Domingo nga malaksid iti adanto meeting iti council wenno konseho isunto pa yan iti pakabuangay panakaaramid iti pre-charge conference. Tainton umay nga Marso 12. May kasangapulo ket 2 iti Marso isunto iti aldaw iti charge conference. Babaan iti panangipangulo iti district superintendent tayo. Isu di daytoy isunto ti panagreport dagiti papastor dagiti napaspasamak ken daytan tumet nga panawen isunto iti panakaapruba dagiti ni banbanag nga isu nga panpanunutin tayo kas kumadagiti programa ken dagiti opisyales nga isu danto agtugaw iti may santo manen nga tawen. Isu nga iti aramidik tata kakabsat dagiti ni agnay-ngayangay wenno awan man ti panagraem dapay itata. Ngem gapungarot na nakita mi dagiti ni Rigatyo ngagserbiken Apo ket no may kabil kunto dagiti nagnaganyo uray mampay membro kayo ket saan kayto ko mangagkita ket taamok launay nga iti Apo Dios isunto ti mangpili kada kayo. Kas kumati pa ng pilpili tayo, matagiti ni botos tayo into no umay nga eleksyon, kastoy iti panangi kabkabil ko dagiti nagnagan nyo kakabsat. No mampay amumi. O no awampay dagiti nagnagan nyo ngem amok nga si kayon to iti maysa nga ramaten ni Apo nang nangro na iti daytoy nga gimong. Wen kakabsat, katungtungik to kay edad duma madamdama, malpas iti daytoy nga intayo panagdaydayaw. Tamabal malabit, nga may kabil kunto tinagan nyo, tapnon awan to ti pakababalawak. Ikabkabal nak ni pastor, di nakinatungtong. Isu nga madamdama, sakbay nga ikabil ko tanagan nyo, katungtungin kayo. Nga nalaeng. Daytoy kakabsat nga magyaman tayo launay, ken Apo, iti maysa nga bunga itintayo panagserserbiken kuana babaan
Itintayo panangipanguluan akas Ilocano congregation iti outreach, iti ministry, iti iglesia tayo, ket daytoy nga intayo binadangan wenno tinulungan nga Rosario Mission ket nagbalinen nga ganap kun natay ti Tagalog, ganap na iglesia as a local church. Isu nga saanen nga Rosario Mission itinagan na no digat Rosario United Methodist Church. Maysan nga local a church. Tay di kalman, kadwami, da obispo, kadwami, da DS, kan nagiti leader, iti iglesia tayo, kan si kami maamin nga ministerial staff, na pan ijay Rosario tapnun italaga. Idaton ken apo ket nagbalin nga local church. Ngem numan pay kasta, kas itigagangay kadabulan tayo paylaeng kakabsat ng mga patulod, iti badbadang tayo, isu nga adu kada kayo, iti timulong babaan iti ayuda. Ano? Isu nga itultuloy tayo aging gana, iti mabalin tayo ti tumulong. Ngem saan lang ma-organize sa kas local church dayta nga Rosario na deket, adda iti panggap nga igatangan tayo pay isuda iti lote nga mabalinda nga pagpatakderan iti iglesia. Isu dayto iti umuna nga nariget dayto lay leader tayo nga makitungtungtung kada kayo wenno pagpakaasik kada tayo amin. Bumadang tayo ore mampay saggimay sang square kwadrado iti mayawat tayo. Isu nga pagyamanan tayo idi Domingo kakabsat babaan dayto nga na panawagan adanyawat ni General tapos adapay nyawat da manang chit dakkel nga gatad jak lang amuno di eksakto na di nyawat ni General Bagasin jak pay amuno mano ti nyawat da manang chit ken ni Judge Larida ngem dakkel agatad nga daytoy ket para iti lote. Isu nga uray mat hanlaeng nga dakkel uray sang kabasit mabalin tayo ti bumadang iti daytoy. Kakabsat ket agtultuloy tayo nga rod iti tayo panagdaydayaw babaen kadagiti tayo panangi rukbab panangi paay iti biag tayo nga si ayat ken apo. Dagitoy iti kayat ko nga maamuan tayo. Amen. Ti panakaibasa ti nasantuan a surat manipod iti umuna a Corinto chapter 15 verses 35 to 38 santo umallati iti verses 42 agingga na 50. Ngem adda dagiti agkuna kasano a mapagungar dagiti natay. Anyanto akita ti bagida. Maag, no mangimula ka iti bukel, saan nga agtubo malaksid no matay. Ket iti imulam, saan ati dakkelen amula no diket bukel latta. Nalabit a bukel ti trigo wenno sa bali akita. Kas pagayatan ti Diyos, ikan na ti bagi dayta a bukel, ited na iti tunggal bukel, ti tumutop a bagina. Kastoy tumet, inton mapagungar dagiti natay, agrupsa ti bagi no maikali, saanen nga agrupsa no mapagungar. Nalaad ken nakapsut no maikali, napintas ken napigsa no mapagungar. Maysa a nailasagan a bagi no maitanem, maysa a naespirituan no mapagungar. Adda nailasagan a bagi, addamet na espirituan. Takuna tinasantuan a surat, ni Adan a kaunaan a tao, na parswa a naikan itibiyag. Ngem ti maudi nga Adan, isu ti espiritu amang ted itibiyag. Saan nga umuna tina espirituan no diket na ilasagan, sumaruno tina espirituan.
Naaramid iti tapok ti umuna nga adan, naggapu sa dilangit iti maikadwa. Mayarig dagiti na idagaan abagi iti tao anaparswa iti daga. Mayasping met kadagiti na ilangitan abagi iti tao anaggapu sa dilangit. No kasano nga imala tayo iti langa ti tao anaidagaan, umala tayo tumet ti langa ti tao anailangitan. Daytoy ti kayat ko asawen kakabsat ko. Ti bagi nga addalasag kendara na, saan ang makipagtagikwa iti pagarian ti Diyos. Ti agrupsa, saan atagi kwaen, ti di panagrupsa. Tumakder tayo kakabsat. Iti panakaibasa iti Ebanghelyo ni Apo tayong Jesucristo babaan iti panangisurat ni San Lucas, iti kapitulo 6, manipod iti 27 bersikulo aganggana iti 38 akastoy iti nakasaad. Ngemi baga kada kayo ngagdengdengeg kanyak. Ayatenyo dagiti kabusoryo, ket ipayanyo iti imbag dagiti manggura kada kayo. Bendisyonan nyo, dagiti mangilunod kada kayo, ket idawdawatan nyo, dagiti mangidadanes kada kayo. No adamang tungpay, ti maysa nga pingping mo, patungpampay ti banger. No adamang ngala, iti kagay mo, bayam ngalaen na pay ti badom. Ikam, ti siya sinuman na dumawat ken ka, ket no adda mangala iti sanikwam, di mo ipaisublin. Aramiden nyo, aramiden nyo kadagiti tattao, ti kayat yu nga aramiden da kada kayo. No dagiti lang nga gayat, kada kayo iti ayaten nyo, adda aya magungunayo. Uray dagiti managbasol ayaten damet dagiti gayat kadakwada. Ket no dagiti laeng mangipaay kada kayo iti imbag iti payan nyo ti imbag, adaya magungunayo. Uray dagiti managbasol kastamet ti aramiden da. No dagiti laeng amuyo ang mangisubli kadagiti buluden da kada kayo iti pabuludan nyo, adaya magungunayo. Uray dagiti managbasol, pabuludan da dagiti managbasol, tanamnamaan da may sublimot laeng timpabulod da. Sana kasta ti aramiden nyo. Ayaten nyo ket di dagiti kabusoryo, ket ipayan nyo ida timbag. Agpabulod kayo, ngem diyo namnamaen, mas supapakan kayo. No aramiden nyo dagitoy, dakal to tigungunayo, ket anak na kayo iti kangatuan. Tanaasi ti Dios kadagiti makaamu nga agyaman ken kadagiti managdakdakes. Masapul ang manangaasi kayo akas ken amayo ang manangaasi. Diyo kuman ti padayo at utapnon di kayo matukuman ti Diyos. Diyo ilunod ti padayo at utapnon di na kayo matilunod ti Diyos. Mamakawan kayo kat pakawanan na kayon to mati ti Diyos. Mangted kayo ket ikan na kayon to mati Diyos. Sukat anan-anay nasedsed ken aglaplapyas, iti maipasabok to kada kayo. Tati pangrukudan nyo, iti sabali, isuntumet lati pangrukudan ti Diyos kada kayo. Dagitoy, iti sasao ni Apo, kadagiti anak ni Apo. Amen. Tinapay ti biyak ako, abay
panangted mo jay, den at may pay, kadag iti tauan. Morning comes and I must go. Day is breaking yonder. After all the places I have been, now I'm going home. I have been to seek the sky on the highway, and the time has come. I don't know why. I am going home. Where is the answer to so many questions I don't know? So I'll begin another journey. Where is the meaning for my world? I see the answer now. So we came by different roads, now we walk together. Stay beside me, all our days, strangers nevermore. Through the cool of summer rays, by the heartside fire, here I'll be with you when nothing remains. I am going to stay, for love is the answer to so many questions. Now I know, and I can stop my endless wandering. Love gives the meaning to my world. I see the answer now. Love gives meaning to my love gives meaning, and I see the answer now. Love is the answer. Agiyaman tayo iti dayta nga saniwang iti kanta. Amang palpalagayplaeng kada tayo kakabsat, nga iti sungbat iti amin ket ayat.
kararag tayo. At tuy kami manen iti sangwanam nga grukbab o Diyos. Amang namnama iti parabor iti kaasim. Nga babaan iti nasantuan nga Espiritum ket luktan. Dagiti ridridaw iti lapayag miken kastamet nang nangruna kadagiti puspuso mi. Tapnon pagtalinaadan mi dagiti sasaum nga napnuan dunguken ayat. Isunto o Dios iti kired ken salun at mi. Iti inkam panagserbi iti ubasam. Ket iti daytoy nga kanito idaton mi ken ka o Apo iti inkam mi panagrukbab. Ket sapay kuma ta iti nasantuan nga Espiritu misut mga ramat iti tunggal maysa nang nangrona daytoy nga abuyot mo. Iti nagan ni Jesus. Amen. Iti gibus, iti panagibales, babaan ken ayat. Dahito iti kayat ko nga makita tayo. Iti gibus, iti panagibales, ket daytoy babaan ken ayat. Tano awan ti ayat, agtultuloy akan kanayon, iti panagibales. Idi ununa nakakabsat, alinteg ket kastoy, mata ken mata, ngipen ken ngipen. Daytati ununa na ngalinteg. Wenno aramidem ti padam iti kayat mo nga arameden damet ken ka. Pindas day tangalinteg. Aramidem ti padam a tao iti kayat damet o ti kayat mo nga aramiden damet ken ka. No ti English ket at na laglagan ka no iti panakaawat. Do unto others as they do unto you. Daytoy ti makunkuna kakabsat na parehas alaban. Addaw stisya. Isu nga gagangay laeng iti agibales. Iti dayta nga panawen ken uray man pay itatanga panawen. Sangga de? Kayat tayo ti agibales. Dayto iti kinapudnuna kada tayo. Tan nakarigrigat launay kakabsat iti maliputan. Nagrigat nga awaten nga sikaket na may saan. Tadayta iti kinapudnuna. Isu nga iti sungbat iti kastoy nga paspasamak. Agibales. O, sino kada kayo iti saan nga nakapanunot? No si kayo ket inaramidan da iti saan nga naimbag? Umununa nga umapay kadagiti panpanunot tayo, agibalisak. Tadangarod, pagbasaran tayo, dagidi imununa nga linteg. Mata ken mata, ngipen ken ngipen. Ngem kinuna ni Apo tayo nga Jesu-Kristo, saan kayo nga gibales? Ta saan nga kasta iti galad dagiti adda iti pagarian iti Dios. No pudpudno nga iti Dios ket isunto iti agar-ari ka dagiti puspuso tayo ken kaunggan tayo. Saanen wenno awanen
dagiti galgalad iti panangibales. Ta pinugsaten wenno pinaggibusen ni ayat. No kasano adakdakkel iti asi, ngem iti kunkuna tayo nga hustisya, iti justice. Kastoy kumay ti mapasama kung ano, aramiden tayo met. Pudno narigat da ito ya surusuro, kasla saan atabla iti laban, hanga pares ti laban. Ngem iti unay da ito nga surusuro ni Apo tayo kakabsat, ket isut mangipakat o panangipakat iti dakkel a parabor ti asi ken dungo ayat ken grasya ti Dios babaen ken Apo tayo nga Jesucristo. We cannot move or we can move beyond justice to mercy, but only through the grace of God. Dahil ko natin English. Iso nga dakkel kuma itintayo panangawat wenno panangipaay. Daytoy nga asiken parabor ken iti hustisya. Iti verse o iti bersikulo 27 iti umuna nga porsyon, ngem ibaga kada kayo nga agdengdengeg kanyak, ayaten nyo dagiti kabusoryo. Nagregat da ito nga sursuro kapsat. Kabusor mo tapos ayatem. Nga mamuyo inrugi ni Apo Jesus da ito'y apanang isursuro na, idi kinunana, ayaten nyo dagiti kabusoryo, ken imbaga namanan, insaruno ng imbaga, iti bersikulo 35. Ngem kitain tayo man, iti tenga kadagitoy a bersikulo, adda natibker, apan nakaipapanan na. Panagsursurot o panangisursurot, dagitoy nga iso nga insuro na, akastoy iti talo nga langa. Iti muna nga langa kakabsat, akas kinuna iti 27 a bersikulo. Ipaayan nyo iti imbag, dagiti manggurgura kada kayo. Nagregat, ano? Gurgurain da ka, kakabsat, ipaayam pa iti na imbag, weno garamid ka pa iti na imbag kada kuwada. Iti may kadua, nga kunana iti bersikulo 28, bendisyonan nyo dagiti mangilunlunod kada kayo. Nagregat. Iti may katalo, ikararagan nyo dagiti mangidaddadanes kada kayo. Siya sino kada tayon kakabsat, iti nakaaramid iti kastoy. Adda nga ta mangingato ti imana, tain tayo man ikan iti ado nga palakpak. Kaslaawan, kakabsat, nagregat launay, nga ikam, iti napintas abanag, iti manggurgura, wenno mangilunlunod, ken ka. Ken kastamat no kasano, kakabsat, iti may kadwa nga set, iti talo alanga nga kunkunana, iti kastoy. No addamang tungpa, day tapingping mo, iyawat mo kanupay, yabanger. Nagregat eh.
Tong panda to, ni datapay banger, ni apay boksingero ka. Di ka nga masaksaktan. Apay membro ka ti UFC. Di ba? Ipatong pampay ka no, banger. No ada mangala iti kagay mo, bayam nga alain na pay, day tabadom, ni anya pa tinabate. Agriri kan Uray ko man, inlawat na, inalalat, kagay mo, pati mit natabadom, inusuban na ka na. Oh, sino tisan nga agriri? Ngem dagitoy kakabsat nga banbanag, at nakayat nga sa uwan ni Apo tayong Jesucristo. Ta ikam ti siya sinuman a dumawat kan ka, ket no adda mangala iti sanikwam, di mong ipasubli. Iso nga damdama, siguro alaik din napindas nga sasakyan ni piskal. Tanangig na datoy, ay pastor ko kamon, diyak ngay paspasublin ko nananda. Sorry kung nadakamat ko tinagan mo. Amo yo, iti kastoy nga surusuro kakabsat, iti kayat na nga sa uwan, we go beyond to that justice because of love. Kitain tayo nga nataytayog wenno dakkel iti asi iti parabor ni ayat ken dayta parehas wenno stisya. Tadakkel iti parabor ni Apo iti asi ti pammakawan ken nyaman nga adda apan panunuten alinteg iti daytoy alubong. Napintas launay. Takas na imatangan tayo wenno nangyigan tayo kakabsat na pinpintas laun-unay no anya dagiti parabor ken dagiti nailangitan asursuro ken itilinteg iti daytoy alubong. Tanoy kan tayo iti sangkabasi nga sarsarita nga kunkuna tayo kanin itatay agtaltali na ed kada tayo iti unget lunod ken no kasano tayo nga umabuso. Ngem iti kinuna ni Apo tayo kakabsat, we go beyond to that. Kastamat iti may kadua aset, iti talo alanga, no adamang tungpa, no agawin iti kagay, wenno mangala iti sanikwa. Isong iti daytoy nga kasasaad ket ikkana iti pategna, idi kinunana, sika, you. Amoy yung sika, ken siya, wenno si tayo amin. Sika kinuna ni Apo tayong Jesucristo, da kayo nga agayat, agaramid ti imbag, mang bendisyon ken mangikarkararag, dayta ti imbagana. Intay to, o ino si kayon to, iti agaramid kadagitoy nga banbanag. Sika siya ken si tayo, saan tayo kano nga ilunod? Oy, intayo nga rod ayaten dagiti mangilunlunod. Intayo nga rod ayaten dagiti agaramid tisan nga naimbag kada tayo. Intayo nga rod ayaten dagiti mga agaw wenno mang tungtung pa kada tayo. Tas sikaken siya. Isu iti bagbaga ni Apo tayong Jesucristo iti daytoy nga kasasaad. Isu nga ti babaan ken ayat kabsat. Mapugsat wenno aggibos iti konkuna tayo apan nagibales. Isu nga kayat ko iti lumagto kakabsat. Iti verse wenno iti bersikulong 37 aging gana ti 38 ang nagpintas iti kunkunana. Mangted kayo ket ikkan na kayo.
Wenno iti 37, wenno 37, akas iti kunana, diyo ukuman iti padayo at tao tapnon, di na kayto ukuman iti Diyos. Amuyo. Uray ta sidigmatan iti eleksyon. Adda panang ipapantayo iti tunggal maysa. Hangaga po, ta iti maysa ket kontra, ket ako kontra tayo malpas to ti eleksyon. Nalpas to ti panagkukontra. Ngem saang kasta ti napaspasamak. Ang respeto tayo, santay ko mga, o kuman ti tunggal maysa kada tayo. Amuyo, at may isa nga kabataan, nga nagkunkuna, kastalaon iti panangukumnan, iti kadwa tayo, nga metodista, gaputa adda may isa nga politiko, nga inyaw, nga ito na tiima na. Amuyo tayo na ta. Kaya dagiti kontra, kadwa tayo nga metodista. Inukumnan nga insigida diya nga tao, apay kano nga gagit endorso isuna, iti magnanakaw ken managdagdag sa tao. Apay sino ka? Ukumin na nga insigidan. Iso nga dato yung anak mi, saamot siguro. Hambik nga dakes, nga sakti bangsong bat kun kunana. Sinong batsong batan na mutin ha? Nang nangruna, ta iramraman dati iglesia tayo. Tadayta nga komento, kasla saan ngagsimsimba na ito nga gayem tayo, sa kasla nga napnapan, agad-adal iti Sunday school, care group. Iso nga ko na dati anak ko, si kansamat tin gayem, sa bali sa nga care group, dayta nga napanam. Tati umuna nga surusuro, dayto nga eskwela dominical wenno care group, saan ka nga mangukom, tapnon di ka ukuman. Do not judge. Datob obraam ko na. Nang husga ka na ng tao. Wala yan. At ang itinuturo, pero sa Tagalog, sa Ilocano yon. Ang turo ng banal na kasulatan, unang-una tinuturo, huwag kang manghuhusga nang ikaw ay hindi mahusgahan. Ngem detar aramay dem kabsat, si kansat isaan, nga imaten, wenno agad adal ti eskwela dominical. Tadaytoy kasasad kakabsat, kadagiti ag banbanag tapnon, ag tultuloy, dayta ket saan nga mapugsat, iti panagibales, ukumen tayon, iti pada tayo. Diyo ukuman ti padayo at tao tapnon, di na kayo kumanmat iti Diyos. Diyo ilunod iti padayo at tao tapnon, di na kayo ilunod iti Diyos. Ta saan na may limad kakabsat kada tayo, dagitoy asurusuro, iti nasantuan a libro. Ta uray ideket, daytoyen iti insurusuro kada tayo, nga masapul, nga iyad adda tayon, ita taaddan na ananay akabaelan tayon, ang mga ramid kadagitoya bilbilin ni Apo tayo. Malabit, idi, mabalun. Tawang pa'y tamamu tayo, hantay pa'y nga pinagtaingan tinasantuan ng Espiritu. Ngem gapo nga rod ta ibagbagam, when ibagbaga tayo nga si tayon, ket panagarian iti Dios, we go beyond. Because of love. Because of love. Ken kastoy pay, iti nakapintasan, iti daytoy nga bigat. Napintas launay, pagbasaran tayo kakabsat. Iti amin nga aramid tayo kinunana, mangted kayo. Ket ikan na kayo iti Diyos. Magpintas.
Iti sukat an anay na sadsed, ken agliplipyas, iti may pasabukto kada kayo. Na mangipaay ka, mangiyawat ka, bumadang ka, ipaayan na kantuin ni Apo Diyos. Anya dayta, na an anay, agliplipyas, na sadsed. Dayta ti kapintasan, na mangyawat ka nga si ayat, ikam nagiti padam agkasapulan, ipulang to ni Apo, dagita nga banbanag, iti agliplipyas na sadsed, nga isunto ti may pasabukto, kada kayo, kada tayo, kan kastamet, kadagiti pampamilya tayo. Ta iti pangrukudan kuna ni Apo, iti pagrukudan nyo, iti sabali isuntumet, iti pangrukudan, iti Diyos kada kayo. Agayat tayo, kakabsat, asipupudno, tani Apo isuntot mang subad, kada kayo. Amen. Agyaman kami, Pastor, ket kas panang sungbat tayo, iti karit ti biag nga share kanya tayo ni Pastor. Dahito iti panawen, iti panagyaman tayo nga rod kakabsat. Idaton tayo, dagiti apagkapulo karkari sagsagot, ken dato na pagyaman, bayat amakan kanta iti himno, ket maawis tayo nga umasideg iti sakaanan ti altar, bayat iti kararag. Maawis met dagiti agtarigagay ang mga ramat iti online banking, ket mabalin tayo nga idaton ti babaen ti bank account ti Central United Methodist Church a maiparang kadagiti screen tayo. Nuti panagbiag mong madanagan ka, iti panunot riribuken nakan, lagi pemti para mo Diyos interna, adu nga ayat impay naken ka. Ayat na in kabilangan, Diyos dungunain kakitaan. Ayat na in kabilangan, dakela dungunain kakitaan. Nunod senunay day taawit mo, nabantot ti kagabinaklay mo, lagi pemayat na ket mapukaw to, day tadanak ket ragsak sumukat to. Ayat na ing kabilangan, Diyos nunguna ing kakitaan. Ayat na ing kabilangan, dakela nunguna ing kakitaan. Nudagiti gangaye mo namak nanda, panunutem ka ni Kristo ken ko, lagi pemayat na maliliwa ka, ijay langit kukwa agpaay ken ko. Ti ayat na ing kabilangan, Diyos nunguna
ing kakitaan, tiyayat na ing kabilangan, dagkela dumuna ing kakitaan. Iti dayto nga kanito, O Diyos, agiyaman kami. Tainikan na kami manan iti gundaway, ngayon kami bensa-bensaren dagiti sarsaritam, nga isot nang ipaay, wenno nang isuro kada kami, iti kinapudno akas anak mon, wenno panagariam. Tano idiman, O Diyos, agtalinag kadagiti panpanunot mi iti agikaro, wenno iting kami panagibales kadagiti naglabsing kada kami. Ngem gapuken ayat nga iso daytoy, O Diyos, tinlawlawag mo kada kami, agiyaman kami. Tay tipudno nga ayat pukawen na iti amin nga banbanag nga saan anasaya at no dilket maparnuarto iti pudpudno nga lawag nga gapuken ka. Babaan iti daytoy at toy kami nga gruk-gruk babiti sangwa ng agyam-yaman. Nang nangruna dagitoy nga anak mo nga liwnaw lawagam iti panpanunot, pinaraburam ti adu, ti aglaplapyas, wenno imparukpok mo, itinanane nga bendisyon kadakwada. Tapno ni pulang dao, Apo, dagiti parabor, akas, iti panagtalek mo kadakwada, ket isudamet ket mapagtalkan. Tapno dagitoy at daton, dagitoy nga pagkapulo karkari ken sagsagot, O Apo. Ket maipaay mi, tapnon maaramat mi, iti daytoy nga iglesia, ken iti ministeryo nito. Agyaman kami, O Apo, kadakwada, taimpaayam, iti napinta sa pagsapulan, iti pamilya nga grukruk babken ka. Isu nga kastalaonay, iting kami panagyaman. Agyaman kami mat kadagiti anak mo nga simbang bahay, O Diyos, kada kami itata. Ket babaan daytoy nga kararagmi, ken iti daytoy nga kami panagrukruk bab. Ipaay mo kadakwada, itinananay nga isu, O Diyos, akasapulan dakas kumay ti rag-o ken ragsak, nga isu, O Diyos, impaay tinasantuan nga Espiritu, nga isut nagtalinaed kadagiti kaon ganda. Saan mo kadi palubos, O Apo, nga dagitoy nga anak mo, ket agliday da no dilket agragsak da, iti inda pa nagtugtugaw pa nagdengdeng wenno iti kada kami. Kan kasta madagiti anak mo nga simang bahay, O Dios, iti pa nagkasangay ken aldaw iti kalaysa day daw dawat mi nga rod iti pamateg mo. Nga iti baro nga tawan nga isu, O Dios, inda daldalya saten. Ket ipariknam kadakwada, itinananay akaadam, tapnon alwadan, iti tunggal aksaw, iti panagbibiyagda, tapnon iti kamaodyanan na, makita danto, nga adda Diyos, nga isot mangbakbaklay kadakwada. Agyaman kami mat kadagiti anak mo, nga pinaimbag mo kadagiti, adu, O Diyos, nga saksakatan te bagbagida. Dagiti anak mo, O Apo, nga impaayam iti gundaway, tapnon may pasada dagiti susuot, dagiti examination, tapod nula unay nga iti talugadeng kan kastamot iti sirab, ket isut impaay mo kadakwada. Dagiti anak mo nga impaayam manen iti pagsapulan nga napipintas. Dagiti anak mo nga gapu sa bali iti banger na iti baybay, ket nakaawid da, O Apo, nga daan karadkad, agyaman kami. Ken kastamat no kasano nga pagyamanan may amin nga dakada kami, adtoy kami ngayo itatta, O Dios,
nga dumawdawat iti kaasim kadagitoy nga anak mo nga day iti sangwanam nga adu dagiti kidkid daw dakit sapay ko mataipangag munto o Apo. Kidaw apang paimbag kadagiti adu sagsagubanat iti panagbibiyag. Kidaw nga ipaayam isuda o Dios iti nananay nga kired tapnon inda mapanglabanan dagiti banbanag nga umay kadakwada. Kidaw nga itibiyag kat ikam isuda o Dios iti talgad. Karadkad ken kastamot iti rag o ken ragsak. Kidaw nga iti pamati ket isuntu o Dios iti mangparangay iti panagbibiyag da. Ammo milaunay nga do dagiti kidkid daw miyo Apo kas kuma iti panangpaimbag mo ken Nanay Rosario nga naitransfer isunan o Diyos wenno nayalato iti ospital nga isu nga nakayanan na wenno pag-agasan na ket sapay kuma kampay ti gundaway daytoy nga kabsat mi apong migsa ken gundaway tapnon makaduami pa isu na o Apo iti daytoy nga kami panagrukbab. Ken kastamot iti bayaw ko, kayat ko, o Diyos, ngay karkararagan isu na pa'y. Papigsaam, takarkarwar na lang iti ospital idikalman. Ken ni Manang Lita Santiago nga addaan o Diyos stage 4 cancer itinagan ni Jesus. Ken kastamot dagitoy adu nga unoy mi nga saan mi nga maibaga iti daytoy nga kanito no dekat adda ka dagiti puspuso mi endingam kadiam amin dagitoy o Dios ipangag mo kadita mo milaunay nga ti ayat mo ket kasta launay nan anay laununay ammo mi am amin dagitoy tasika iti Dios mi nga pagkamangan mi ken no nyapay dagitoy nga kidkid daw dagitoy nga anak mo nga dati sangwanam o Diyos, itinagan ni Jesus, daw-dawaten mi iti kaasim. Dagitoy o Apo, itikid daw mi. Itinasantuan, ken man nakabalin anagan ni Jesus, ngisot manubot ken mga salakan mi. Amen at amen. Tumakder tayo, amen kakabsat. Kapunaan ulit ang usumkan, lagi pemayot na di agsarnay, di kagdanag Diyosin katumakling, at daken katinggat gungunam dumpen. Ti ayat na ingkabi Diyos nunain kakitaan iyayat na ingmabilangin dakeladong nunain kakitaan. Makenan ako man, ken Espiritu liliwan, dayawen nga ipangrunan, di langit ken tinagan. Kakabsat ko, kendungdungwek ida laununay. Intay yung arod, lakaman, wenno awaten. Itinananay nga pamemendisyon, iti Diyos Ama nga da sa dilangit. Kastamot iti ayat panangisalakan na kankanayon ni Apo tayo Jesucristo. Ken iti liwliwa, ken kaadda nga kankanayon,
iti nasantuan nga Espiritu na isukumatimad da kadatayo, ita, ken iti agnanayon nga wan inggana. Amen.